Benim Türkmenistan'a gidip gelişim. Türkmenistan benim ata vatanım. Gidip gelişim deyip yat yorda barıp kaydan yalı gururunu vermek benim yüreğim ağır diyar. Men 2018. yıldan veri Türkiye devletinde yaşayan Türkmen migrantı. Pandemiya döwründe 2020-nji ýylda oglum boldy. Häzirki wagtda Türkmenistana gitmegimiň esasy sebäbi oglumy pasport almak boldy. Türkmenistana gitmek hekayam, Türkmenistan häkimetleriniň Pandemiya sebäpli Yapan serhetlerini açmagyndan soňra başlady. Gitme öpukda ýüregime düwenimden soňra Türkmenistanda ýokary wezipede işleýän tanyşym bilen ara gatnaşyga geçdim. Türkmenistanda hem ýeze çelle korrupsiýa ýokary depkinde dowam edýändigini bilýärin. Ýokary wezipede işleýän tanyşym bilen syýahatymyň täsirçiliksiz geçmegi we gysga wagtda işlerimiň ýoly goýulmasy üçin belli bir mukdarda para bermegi ulalaşdym, ýagny yani Amerikanın birləşən ştatlarının dolları bilen, 3500 dollar möçverdə nırx bilən lalaşdıq. Sonra uçar biletinin gözləvinin uğruna çıxdım. 2 yıldan qoğraq, yapılan yolların açılmağı bilən, yaqindakı 2 aydan vərdə uçar peteklərinin yoxduğunu anıqladım. Türkiyənin, Türkmenistan aviyyə qasılarında peteklərin yoxluğu mənin gitmək hövəsimi Emma biraz vaqtdan sonra kəvr adamların islən gününə uçar petək tapyandıklarını öyrəndim. Sərədə otursam, internet ulğamlarında ol adamlar açıçan uçar biletlerini islən günümüzə tapıb beriyəndikləri varədə bildiriş beriyən ekənlər. Bildirişdəki qörk telefon nomer arqalı resmi nırxı 405 dollar olan petəvi 600 doları islən günümə satın aldım. Dəni özüm üçün dəl, oğlum için hem ayratin, bir petek satın almalı oldum. 4 yıldan sonra ilkin ceza kuatanma gitmek meni diysen tolgundur yardı. Şol köp karışılın gün gelip yetti. Sağaman Türkmenistan'a gittik. Entek, halkara avi yolların dolu yolu koyulmandığı sebeple halkara katna ular velayetlerden amala aşırlı Şol sebeple uçur Balkan velayetinin Türkmen vaşı şaharında uandı. Uçardan düşenden sonra COVID testini tavşırmağımızı talav ettiler. Türkmen Vaşa şəhərinin hova mənzilində pul çalışma noqadı, ya da kiçirək qarvana reyalı kafeylər zatlar yoxdur. İn vərqisi, Türkmenistanda işləyən altın asır sim kartasını satın almaq kim mümkünçiliyi yoxdur. Türkmen Vaşa şəhərinin hova mənzili deysən pəs şərtlərdəkən. Yanımızdakı beyləki yoloqçılardan sonra bidəb, COVID testini tölümək üçün 280 manat pul tapdıq. Türkmenistan'a gelen deyimiz var adı xavar vermək üçün 3-5 adamdan telefonlarını can etmeye xayiş edip yakınlarımıza xavar verdik. Test tavşırandan sonra 3 sağıtta neticesinin tayin bolcağına ettiler. Bu 3 sağıtın içinde ağaç susuz, dımı kovasız menzilde qatı kösendik. Bir neçe vaxtdan sonra hova menzilinin içinde qarbaq qurbaq satyan bir araba geldi. Çağam qatı ağaç bolan üçün yer yalı bir zatlar satın aldım. Endik bolşuna vöre. ilki bilen, Haridin yaraululuk möhletine serettim. Görü otursam yaravluluk möhleti bir eyyem geçen eken. Dine bir menin satın alanım del. Aravada satuva değişli olan beylek azık önümlerin yaraululuk möhleti hem bir eyyem geçen eken. Bu bollayan zatlara katı gaharım geldi. Sonra biraz uzakta duran resmi eşikli adamı gözüm düştü. Ona sorak verdim. Bağışlan velin, Dersi nekil hova menzili. Yer içer yağlı yer yok mu? Satılayan zatlar, bireyen möhleti geçen zatlar. Menzilde hatta demalar yağlı yer yok dedim. Resmi eşikli adam gülümsürep, indiki gezek geliyen çen yağdayı düz ederiz. Hazırlıkçı, bar olan yağdayı bilen gününü görüver deyip cevap verdi. Içimin yanıncını, neyme cevap vereceğimi bilmen, donup kaldım. Covid testinin cevapları 3 sağıttı belli bol moldu velin, 4 sağıt geçti, entegam cevap yok. gelen yolagçılar adam saklay şertlerinden pes şertlerde olun hova menzilinde mal saklanyalı saklayardılar. Şol gün akşam saat 21'de Aşkavada uçmalı uçarımız vardı. Tez vaxtın uçara mönmö üçün registrasiya başlamaldı. Covid testinin cevaplarının uzağa çekmeğinin neticesinde uçara registrasiya bolmak mümkünçiliği yoktu. Göre otursam, Yoluqçuların ağlavı bölögü menyalı aşqavada şol uçar bilen uçmalı eken. Yerli yerden gör közlen nəgilelikler sebeple uçarın uçmalı sağıdını bir sağıd iza suyşirdiler. Yönün hemşindir. Test alanlarına hiç hili düşünüp bilmen kaldım. Sebebi biz şonsuzum. Türkiye devletinden uçmazmızın ön yanı test tavşırıptık. Ya da hovada yeni de kesel mı kabize? Bu da ayratin bir gen kaldır cuvaka. Neme de olsa sağaman aşkavada geldik. Pasport varlığından geçenimizden son taksi bilen ovağımıza geldik. Sağaman gelenimizi aitma için edin tağılalarım ucu çıktı. İnternet olgumu deyivinden işlenok. Angarda yörgünlü imo gepleşik olgumu internetin pesligi sebeple bari yok belli değil. Tanışlarım, eger telefona VPN programmasını yüklesen, onda bir yağda internetin işlecektiğin aittılar. Derru uğruna çıktım. 600 manada VPN programmasını yükledim. Yönü olum ovoda hiç ili netice vermedi. Sonda da şaharda biraz gürleşen oldum internet üstü ulan. Gepleşen tanışımın gönüktürmesi ulan. İşlerimin uğruna çıkmaya başladım. Sebäbi ilki bilen pasport işlerini düzedip, sonra dogan gatnaşlarymyň öýüne mehmançylyga gitjekdim. Owa arçynlygynda çağamy hasaba goýup, forma 3 blanka, ýagny ýaşaýan ýeri barada kepilnama almağa gitdim. Gündi saat 11-ler töwereği arçynlyga bardym. Ýöne arçynlyk eýem gün ortanlyk ara kesmesine çykan eken. Gapysynda bolsa gün ara kesmesi 13.00-dan 14.00-a çenli diýip ýazylgydy. Sorap idap kepil nama yazıp beryan işkarın telefon nomerini taptım ve can ettim. Salam, yerinize kaçan geleceksiniz? Kepil nama almana geliptim. Telefonun anrı ucundaki adam kakarlı seslen. Doğun, gün örtan ara kesmeye çıktım. Sağıt üçte varcak iş yerine. Yeni de donk baldım. Hiç hili cevap kerçilik yok bu adımlarda. Hayran kalaymalı. Sonunda işgar geldi ahir bir vaxt. Aldım kepil Aydılın resmi namaları yekan yekan toplap, ertiri günü velayet migrasi bölümüne tavşırmağına gittim. Elbette, önünün duydurluğunu için migrasiada hiç hili bökdönçlük görkezmediler. Bana oğlumun pasportının iki hepteden tayar bolcaktığını duydurdular.